Үтүө күнүнэн бүгүн күннэтэ доруобуйабын көрүнэргэ иһэр битэмииннэрим туһунан эһиини кытта үллэстиэхпин баҕарабын. Коктейль, протеиновай коктейль Natural Balance диэн уонна Wellness Pack диэн. Бу былаанна шведскай фирма Oriflame Wellness диэн здоровое питание сериятыттан буолар. Бу коктейли бэйэм былаана испитим 2015 сылтан. Бу бэйэгэ эмиэ Кинини оттон как били доруобай аһылык киһиэхэ уопсайынан организмыгар качестволаах аһылык эбэһээтинэ эбии аһылык быһыытынан баар буолуохтаах диэн өйдүүр этим, ол иһин маннык иһэн саҕалаабытым. Ол эрэн бу ис састаабын билигин эһиэхэ кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, бу алта источниктан турар: үс белок, сымыыт, горох уонна үүт, сывороточное молоко уонна Яблоко, дьөлүһүөн сиэмэтэ уонна свекла, клетчатка, үс клетчаткаттан турар. Бу коктейль былаана ким айбытый уонна туох сыллаах айбытый диэтэххэ, бу коктейли былаана швед учуонайа, доктор медицинских наук, профессор Стикстен диэн айбыт эбит. Бу учуонай буоллаҕына кардиоторакальный хирург диэн ааттааҕа киһи аҥарарыгар да ыарахан соҕус дии. Кини буоллаҕына ити пересадка сердца оҥорор хирург буолар эбит. Бу хирург буоллаҕына ити ол дьон сүрэҕин били атын сүрэҕи киһи организмыгар олордон баран бу дьон доруобуйаларыгар чөлүгэр түһэригэр анаан ас баар буолуохтаах эбит диэн сөп. Кини организма түргэнник чөлүгэр түһэригэр. Оннуттан эмиэ бу сбалансированное питание киһи оттон белок, жир, углевод киһи күннэтэ иһиэтэҕинэ эрэ киһи доруобай уонна били доруобуйата чөлүгэр түһэр диэн. Онно бу ыарахан ыарахтар оттон били убаҕас аһынан аһылар былаадьы ону хайдах гынан кинилэргэ бу ити аһы тиэрдэбин диэнтэн бу маннык бороһуок айыллыбыт. Бу коктейль. Онно былаана бу белок, жир, углевод, МС, балансированное питание готовая буолар бу только убаҕас. Кини бороһуок маны былаана ол операцияны ааспыт дьоннорго зонда туруоран бараннар онно онон через кутан бу доруобуйатын аһаталлар эбит сөп. Онно бу маннык порошок холобура Бу, бу клубничнайы ылан олоробун. Бу маннык порошок консистенцията оҥороллор ити эппит алта састааппынан уонна бу киһи былаана 150 150 миллилитров үүт, уу эбэтэр суорат да кефирга игин буккуйан сөп. Бу мерный ложка булана 2 столовай ложкаҕа тэҥнээх. Аһа, ону кутан баран иһэҕин уонна чөнө организмҥар белковай пищаны уже питательнай пищаны ылар былаан дии. Аһа, кинини былаана эбии аһылык диэн ааттыыллар. Тоҕо диэтэххинэ бу биһи аһыыбыт, ол таһынан бу маннык эбии аһылыкпытыгар как перекус туттуохпутун сөп эбэтэр до еды туттуохпутун сөп. Кини биһиэхэ аһылыкпытыгар битэмииннээх белковай пища буолар сөп. Аны былаана киһи маннык диэн баар эбит. Сааһырбыт киһи аччыктаан өлөр диэн. Аччыктаан. Ону ити манна хайдах ол аччыктаан өлөллөрүн хантан билэбит иһэр. Били астара төһөлөөх да аһаатахтарына астара иҥэмтэтэ кыччаан иһэр эбит. Ол аата ити кырдьыбыт дьоннор көрөҕүт үчүгэй баҕайы аһыыллар-сииллэр только кууран хатан бараллар. Тоҕо куураллара хаталларый диэн. Ити былаана организм үлэтэ оттон эргэрбит массыына курдук эмиэ бытаарар буоллаа диэһэ. Аһаа, только былаана итиннэ биир орган баар эбит синньигэс оһоҕос диэн. Ол былаана кини манна буолдук иһигэр араас маннык туохтардаах складкалардаах уонна бу ворсинкалардаах эбит сөп. Бу ворсинкалар былаана бастаан бу ворсинкалар именно бу куртах куртах кэнниттэн били айаннаан айаннаан кэлэн кэлэн бу синньигэс очоҕоһунан киирэригэр бу Бу счет бу ворсинкалар уонна бу складкалар дьэ ол кэнниттэн хаамай иҥэмтэлээҕин оборон ылан дьэ ол хааммытыгар хааммыт через ыытан дьэ ол клеткаларбытыгар тиийэн аһылык буолар эбит сөп. Ону сааһырдах аайы били обмен веществ үлэтэ бытаарар, кырдьыы барар, сааһырыы барар. Онуоха бу уонна били этэргэ дылы хас сылы быһа ааллан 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 Аалыллыбыт туох бу маннык ворсинка сылдьабыт аалланнар кыччаатар кыччаан чарааһатар чарааһаан иһэр эбит. Онтон кырдьар кэмҥэ бу курдук маннык көҥдөй буолан хаалар эбит. Бу ворсинкаларбыт барыта манна суох буолан хааллар. Ол түмүгэр аспытыгар иҥэмтэтэ суохтаах маны курдат ааһа турар буолар эбит. Ол иһин ити кырдьаҕастар онтон били аһыыллар эрээри онтон иҥэмтэтэ кыып-кыраҕыйах бырыһыан буолар эбит. Онтон бу коктейль уратыта диэн былаана 100% усвоение бүтсэ, хотя ити ворсинката да суох буоллахтарына, бу иһинэн киирэн ааһарыгар кини манна хаалар эбит. Ол иһин былаана бу коктейли былаана институт питания учуонайдара саамай уникальнай уонна соҕотох маннык коктейль баар диэн этэллэр эбит. Бу биир история быһыытынан этэн ылыам. Биир дьон это кырдьаҕас киһи диэххэ да тоҕуһуончалаах эмээхин кырдьан сааһыран оттон этэргэ дылы били барарым чугаһаата диэн сыттаҕына бу коктейли боруобалаа диэннэр кыыһа уонна ол билэр дьоно бу коктейль уникальнайын билэр дьоннор киниэхэ эмээхиҥҥэ кэлэннэр биэрбиттэр уонна маны иһэ сырыт диэбиттэр. Һэп ону һэп диэн эмэ убаҕас буоллаҕа дии эмээхин били аһаабат ону ол убаҕаһы иһэр. Оннук иһэн баран иһин өр кэм буолан баран доруобуйата этэҥҥэ буолан өлөөрү сытар эмээхин туран кэлбит. Һэп ол аата боростуойдук эттэххэ даже бу уже организм бүтэн эрэр киһиэхэ бу киирэн ол эппитим курдук бу ворсинката суох да үрдүнэн кини маны курдат ааһыахтааҕын кини 100% усвоение барар буолан бу коктейль ол эмээхини үйэтин уһаппыт. Сөп. Аны бу особенно этэллэр кырдьаҕас дьоннор, ити сахарнай диабеттаах дьоннор особенно маны иһиэхтэрин наада диэн сөп. Аһаа, доруобай киһи эмиэ иһэр. Бу кини эмп да туох да буолбатах, кини бу доруобай питание боростуойдук эттэххэ битэмииннээх, иҥэмтэлээх ас. Ону астан иҥэмтэлээх буоларыгар ити быһаардым дии синньигэс очоҕоспуттуруттан хайаатым. Аны бу учуонай буллаҕына бу эрэ запатентованнай разработкатынан бу эрэ буолбат, бу коктейльлэр буолбат. Кини ити искусственный массаж сердца аппаратын айбыт эбит. Билэбит тиһэп Лукас диэн аппарат диэбит баһылаҕа тиһэп умнубатах буоллахпына. Уонна ити ол пересадкаланар орган тыыннаах хааларыгар анаан аналлаах туох тыҥа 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 тыыннаах хааларыгар тыыннаах орган быһыытынан сылдьарыгар анаммыт раствор айбыт. Эп ити иккис разработката уонна бу пересадкаламмыт пересадкалана барар орган биир суукка устата тыыннаах буоларыгар анаммыт эмиэ аппарат айбыт. Ол иһин итинник аппараты айар киһи бу маннык үчүгэй аһы айбыт буоллаҕына, били ыарыһахтарга анаан айыллыбыт ас биһиэхэ доруобай дьоҥҥо туһатын санаан көрүҥ. Сөп. Аны бу Wellness диэн туһунан кэпсиэм. Бу былаана киһи сууккаҕа төһө битэмиини иһиэхтээҕин бу учуонайдар барытын ааҕан-суоттаан, оттон кинилэр эмиэ туохха барытыгар стандарт диэн баар. Аһаа, киһи баччаны аһыахтаах, бачча битэмиин бу киһиэхэ киириэхтээх диэн оннук үөрэтэн көрбүт учуонайдар бу маннык биир пакет иһигэр бу киһи сууккаҕа Хас биирдии орган бу тыыннаах орган суткаҕа наадыйар потребноһын биэрэр битэмиинин маннык айбыттар. Бу омега-3 астаксантин, бу омега-3 араҥас, астаксантин бу хара уонна бу мультивитамин, минерал диэн. Ата омега-3 диэни билэргит буоллар рыбий жир. Бу туохха туһалааҕый? Бу биһи тымырбытын ыраастыыр, сүрэхпитигэр көмөлөһөр, энергия биэрэр, тириибитигэр Төһөнөн биһи омега-3-ни иһиибит да оччонон маршинкаларбыт таххыбыттар өр эдэр сылдьыахпытын сөп. Бастаксантин былаана Бэтмен диэн ааттыыллар ол аата иммунитеты бөҕөргөтөр бу тастан киирбит эчэтиини оҥороору гыммыт вирустарбыт бактерияларбытыгар именно онтон харыстыыр көмүскүүр бу астаксантин буолар уонна биир саамай сүрүнэ диэн бу хара капсула былаана физическэй выносливостька наһаа улахан дьайыылаах эбит. Мин ону бэйэм аҕабынан көрөн турабын. Аҕам холобура ус кыһыны быһа квартираҕа сытан-сытан баран чааһынай дьиэтигэр кэлэн Хаара бу хаар икки үрдүк баайбах хаар этэ һэп ону ылан бу хаар ууллан гаражка уу буолан киириэ диэн онтукатын харыстаан умнан туран икки чааһы быһа ол хаарын күрдьэн киирэн маһассыыгынньар күлэр көһүйбэтэхпин диэн. Онтуката былаана бу көһүйбэтэҕин биричиинэтэ бу хас да сылы быһа бу маннык астаксантины күннэтэ иһэрин иһин. Һэп. Аны бу мультивитамин, минерал былаана бу боростуойдук эттэххэ Менделеев таблицата барыта. Манна фрукты, овощи биһи нэдиэлэ күн аайы аспытыгар баар буолуохтаах онтукабытын холбуйар битэмииннэрбит буолла. Бу маннык биир соточнай битэмииммит холобур сынатыгар ыллаххына икки мөһөөх эрэ тахха һэп, где-то икки мөһөөх. Ону икки мөһөөххө эн бу организмҥар биир суутка эйиэхэ сөптөөх сууткаҕа түбэһэр суточнай дозаны биэрэр икки мөһөөххө ас ылыан дуо диэн боппуруос. Суох буоллаҕа дии. Өччө аһынаан көрүн бу букатын чэпчэки буолан таххар. Һэ? Аһа, аны маннык былаана мужской, женскай диэн арахсар. Бу былаан мужской диэн селен, хром, цинк элбэх буолар. Онтон женскайга была фолиевая кислота, железо уонна кальций аһа ити уратылардаах. Онон мужскойун да иһиэххин сөп, женскайын да иһиэххин мужской итэҕэ эр киһи буолан хаалбаккын. Единственное селен, хром, цинк эрэ биллэн биэрэр. Бу кини маннык иккиэн бииргэ арыттахтарына бу күннээҕи суточнай битэмииҥҥин полностью ылбыт курдук сананаҕын. Бу коробочкалыы байдыы холобура обычно ыйытааччылар санатан төһө сыаналааҕый диэн холобур бу коктейль түөрт аҥаар тыһыынча бу туох былаана түөрт тыһыынчалаах это бу барыта холбоон где-то доставкалын байдыын аҕыс тыһыынча курдук буолар оттон личный кабинеттаах бу маҕаһыыҥҥа личный кабинеттаах скидкалаах дьоннор кинилэргэ примерно где-то алта тыһыынчаттан тахха буолар ол аата боростуойдук анаан көрөн икки тыһыынчаттан тахха эһиэхэ барыс буолар Һэп. Онон бу битэмиини элбэх киһи иһэр. Мин билэр дьоммор эмиэ кэпсии сатыыбын, аймахтарбар, билэр дьоммор элбэх киһи иһэр. Мин бэйэм оттон туһаммытым диэн була тугуй, бу илиибэр оттон эдьиийдэрим билэллэр, балтыларым эдьиийдэрим бу илиибэр манна баастардаах этим һэп. Били туох диэн ааттыыларый, маннык хатан хаалар, кууран хаалар уонна хайа барар. Бу кыып-кырата хаала сылдьар бу көстөр да көстүбэт да манан бу манан һэ бу маҥан куду дьүһүннээх сылдьар дии бу. Кини булаана маннык таххыбыта туохтан таххыбытын билбэппин тэйис-үөс эмиэ үлэтэ кэһиллиититтэн буолуо просто кыһыйар аны хатар аны куурар билигин холорбо биирдэ оһох Һэ ып-ыраас. Бииргэ үлэлиир иин дьонум бары билэллэр просто маннык илиибин олорон эрэммин маннык күнү быһа тарбанан таххарытым һэ. Ол иһин ити биирэ уонна хаама үчүгэй диэн оттон киһи обмен веществ үлэтэ тупсар, соответственно обмен веществ үлэтэ тубустаҕына Киһи көстүүтэ тупсар, тириин тупсар, мин бэйэм проблемнай кожалаахха киирсэбин, жирнай кожалаахпын уонна аллергичнайбын. Инньэ гынан постоянно маннык кожабар сыып таххар, бааһырар, чэ ол онтукам тететю ити проблемалартан иһин холобур бу маннык битэмиини иһэр буоламмын босхолоннум. Уонна ыйааһын өттүгэр эттэххэ Бу холор до просто как питание эбии аһылык курдук иһэр буоллахха аһыы олороҥҥун иһиэххин сөп хаһан баҕар. Ханнык күҥҥэ иһэрин неважно, главное иһиэххин наада үһү. Онтон ырарга, ыйааһыҥҥын кыччатарга сыаллаах буоллаххына 30 минут до еды иһэҕин оччоҕуна эйиэхэ маннык тот состояние биэрэр, ол иһин аһыырыҥ кыччыыр уонна то соответственно битэмиини толору ыла сылдьар буолаҥҥын Аһыырын кыччыыр һэп били постоянно маннык аччыктыы сылдьар буолбаккын. Ону мин бэйэбэр былаан ити ощущением оттон 2015 сыллаахтан иһэр буолан билэбин. Холобура, үлэлии сырыттахпына тэҥҥэ кыргыттарым "Һуу, аччыктаатыбыт" диэн аччыктаатыбыт, хаһан аһыыбыт, хаһан эбиэттии барабыт диир кэмнэригэр мин вообще тот состояниелаах сылдьабын. Аһа, аһыахтаахпын эрэ диэммин, бу эбиэккэ аһыахтаахпын эрэ диэн аһыыбын, а так маннык аччыктаабыт состояние суох диэбит курдук. Ол иһин бу маннык битэмиин иһэр дьоннор хайдах эрэ били тот сылдьаллар. Аһа, тот сылдьаҕын, ол иһин били аҕыйах аһыыгын. Соответственно, уонна бу хаама үчүгэй диэн ис сыаҕын уулларар. Кинини бу иһэ сырыттаххына за счет чего ыраҕыный диэн за счет снижения уровня сахара в крови хайыгын били ис сыаҕын уулларан кини энергия биэрэр эн куртаххар били тот состояниены биэрэр энергия биэрэр уонна кожан тупсар. Ити эттим диир результаттарбын. Мин аҕам былаана 87 саастаах, хараҕынан көрбөт уонна оҕолор бу битэмиини бэйэм тэҥҥэ 1015 сыллаахтан аҕалаабыта. Бүтүттүү оттон доруобуйатын билэллэр, манна олорор дьон. Аһаа, уонна оттон битэмиинин билигин эмтин ааттыыр ону эмпит бүттэ дуо диир. Били уже привычка буолан хаалбыт. Аһаа, хайаан да сиир. Сарсыарда кини арыылаах килиэби хайаан да иһиирин курдук бу битэмиинэ обязательно баар буолар. Бу ити курдук онуттан бу видеоҕа эһиэхэ эмиэ бу отон маннык үчүгэй уникальнай астары учуонайдар айаллар онуттан дьон эмиэ билиэхтээх дии саныыбын. Мин бэйэм лично туһанан олоробун. Элбэх киһи билэрмин туһана олорорбун уонна элбэх киһи элбэх дьоҥҥо кэпсиир буоламмын маны эмиэ бэйэлэрэ туһанан иһэллэр, элбэх кырдьаҕастар иһэллэр, элбэх эдэр кыргыттар иһэллэр, элбэх маамалар иһэллэр уонна оттон аныскы туохха видеобар именно оҕо битэмиинин туһунан кэпсиэм. Битэмииннэрэ сүрдээх наһаа элбэх буолбатах, бу wellness серияҕа аҕыйах битэмииннээх, ол эрэн барыта уникальнай баҕайы именно киһиэхэ эбии аһылык, доруобуйатын көрүҥүгэр перекус да баар, основной ас быһыытынан эмиэ как замена пищи коктейли туһунан эмиэ кэпсээбитим, ону эмиэ баар, оттон онно сыыйа барытын маннык кыра-кыралаан кэпсиэҕим. Көрсүөххэ диэри.